أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وأصحابه من بعده. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу, гьюрметли дин къардашларым, ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ бусурман къардашларыбызгъа тувгъан къара гюн, болуп турагъан агьвалат, ер тербенивню гьакъындан. Къардашлар, Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأمن, сорав бере. أفأمن من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا. Оланы эсине гелеми халкъны? Оьзлер парахатмы олар? Оланы къолунда гарантиясы бармы дегенлей, олар парахат турамы халкъ? Оланы эсине гелеми? Бары да зат булай гетип битип къалажакъ. Яда буса بأسنا بياتا وهم نائمون. Юхлайгъан заманда олар парахат юхлаймы? Эсине гелеми Аллагьу Тааланы къудраты юхлайгъанда етмей? Яда буса بأسنا ضحى وهم يلعبون. Оланы яда эсине сама гелмейми, биз парахатбыз, гюндюз вакъти, яп-ярыкъ вакъти де, яшлар ойнап, чабып ойнап турагъан заманда парахат сама турмаймы адамлар дей. Эсине сама гелмейми адамланы, парахат ятып юхлап болабыз, Аллагьны гючю, къудраты етмей бола бизге. Яшларыбыз чабып ойнап турагъанда, пап-парахат чабып ойнап туражакъ деп эсине сама гелмейми ол халкъны деп айта Аллагьу Таала. الزلازل آيات يخوف الله بها العباد деп айта. Бу ер тербенмеклик, бу болагъан агьвалат, ер ютмакълыкъ, ярылмакълыкъ деп айта. آيات, уллу Аллагьны къудратларындан бир къудратыдыр. يخوف الله بها العباد, Аллагьу Таала юреклеге къоркъув салагъан. Аллагьу Таала халкъны къоркъутагъан затдыр бу деп айта. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Аллагьу Таала азап бермей адамлагъа, акъуба бермей зулму эте туруп. Аллагь зулму этмей, Аллагьны къудратында зулму деген зат ёкъ. Аллагьу Таала бир халкъгъа балагь тюшюрсе деп айта, шо халкъгъа балагь тюшмес, шо халкъны арасында مصلحون, яхшы адамлар бар туруп. Яхшы амал этегенлер бар туруп деп айта, тюшмей зулму, къудраты Аллагьу Тааланы акъубасы деп айта. Мундан биз англайбыз, яхшы амаллар аз болгъан заманда, مصلحون, яхшы адамлар тайып гетген заманда, яда яхшы адамлар яман затны гёре-гёре туруп къойгъан заманда Аллагьу Тааланы акъубасы тюшегенин англайбыз, къардашларым. لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل. Къыямат гюн болмас, къыямат гюн етмес, ер тербенивлер кёп болуп тюгюл эсе деп айта. Ер тербенип, ер ютуп тюгюл эсе халкъны, къыямат гюн болмас деп айта. Бу ер тербенмеклик من علامات الساعة, къыямат гюнню аламатларындан бир аламатыдыр, Аллагьны къудратыдыр деп айта. Бу ерде, къардашлар, бир хабар эсиме тюшюп айтайым. Юша пайхаммар алайгьиссалам, Аллагьны элчи пайхаммарларыны бирисидир. Бу халкъ гюнагь эте болгъан, аз тайпасы. Амма яхшы адамлар, ибадатчылар, ибадат этеген адамлар деп айта, буланы гёрюп къол силлей болгъан, агьамият бермей къоюп къоя болгъан деп айта. Айтмай болгъан, шу гьарам, шу гьалал, шу ярай, шу ярамай деп айтып, агьамият бермей болгъан шолагъа деп айта. Аллагьу Таала шо барысын да, 100% халкъны гьалак этип къойду деп айта. Акъуба тюшюрюп, оьлтюрюп, къырып къойду деп айта. Юша пайхаммар айтды дей: «Я Аллагь, бу гюнагьчылар чы къайырмас. Гюнагьчылар гюнагь этеген саялы акъуба тюшдю. 40 проценти деп айтайыкъ. Я 60 процент яхшы адамлар эди чи, Аллагьым. 50-ден де къолай, 60 процент яхшы адамлар, муслигьунлар эди, зувап ишлер эте эди, сагъа къуллукъ эте эди, Аллагь. Гюнагьчыланы чы къырдынг. Бу яхшы амаллар этегенлени неге къырдынг?» — деп айтгъанда, Аллагь жавап берди деп айта. О яхшы адамлар, яман адамлар яманлыкъ этегенде пусады. Гёре-гёре туруп къояды. Яда уялып, яда къоркъуп айтмай эди деп айта. Шо саялы мен яхшыланы да яманлагъа къошуп, акъуба берип, азап бердим деп айта. Бу уллу сынавдур, къардашларым. Гюнагь кёп болгъан заманда, зина аян болгъан заманда, зиначылар яйылгъан заманда, ички сатылып, ички ичип башлангъан заманда, уллу гюнагь да, гиччи гюнагь да бир йимик болгъан заманда халкъгъа, Сансымай болгъанда, жибин чакъы да гёрмей болгъан заманда болагъан Аллагьны акъубасыдыр бу, къардашларым. Аллагьу Таала ерге буюрадыр: «Гьа, муна шу ер кёп гюнагь болуп тура, гёрсетейим къудратымны», — деп айтып тюшюредир, къардашлар. Онда къарамажакъ Аллагь яхшымы, яманмы, межитдеми, къырдамы, Аллагь юрегинде такъва болуп тюгюл эсе, халкъ Аллагьдан къоркъуп тюгюл эсе, къардашларым, Аллагьны акъубасы, ачуву чыгъажакъ барыбызгъа да. Умар асгьаба айта болгъан, радияллагьу ангьу: «الزلازل عقاب من الله عز وجل لكثرة الذنوب». Кёп гюнагьлар болгъан заманда Аллагьу Тааланы ачуву чыгъып йибереген затдыр бу ер тербенмеклик, ер ютмакълыкъ деп айта. Айтып гетдим, Аллагьу Таала къоркъув бередир халкъны юреклерине деп айтып. Аллагь къоркъутгъанда да къоркъмасакъ, Аллагь акъуба тюшюргенде де къоркъмасакъ, къудратын гёрсетгенде де къоркъмасакъ, къардашлар, къачан къоркъабыз? Къачан эс табабыз? Кёп тюрлю бусурманланы шагьарларында ер тербенди. Кёп халкъны уьйлери авду. Кёп халкъ уьйсюз, тёшексиз къалды, опуракъсыз, ашсыз къалды. Кёп гиччи бала, нарысталар оьлдю. Кёп къарт къатын, къарт гишилер дёндю, къардашлар. Себеби бир адам тюгюл чю. Савлай уммат чы себеп. Бир янгыз гюнагь этеген адам саялы акъуба тюшюп болмай чы. Яхшылар да яманланы гёре туруп токътатмаса, тавба этмесе, геч, Аллагь, сакълыкъ гёрсет, сакълыкъ бер, Аллагь, деп тилемесе, акъуба тюшеми де Аллагьдан, къардашларым? Францияда Къуран ялланды. Францияда Къуранны йыртды. Яллатып ер этди, къардашларым. Гьакъ Тааланы, Аллагьу Тааланы сёзю ер болуп болмай. Гьакъ Къуран яллап да болмай. Булай бир китапны яллатды. Валлагьи, шо Къуранны нюрю ерге тюшюп къалса, къардашлар, чайып, сув чайып, Аллагьу Тааланы акъубасы чыгъып, дамдагъырын чыгъарар дюньяны, къардашлар. Къуранны нюрюн малайиклер гётередир. Къуран яратылгъан махлукъ зат тюгюлдюр. Къуран китапгъа язылгъан зат тюгюлдюр, къардашлар. Къуран Аллагьны калимасыдыр. Аллагь осал Аллагь тюгюл, Аллагь гючлю Аллагь. Простой китапларда Аллагьны калимасы язылмай. Булар нече китапны яллатып, Къуранны яллатабыз деп айтып ойлашса да, бусурман динни ер этебиз деп айтып ойлашса да, Аллагьу Таала акъубасын гёрсетмей къоймас. «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم», — деп айта. Болагъан зат, халкъгъа тюшеген мусибат сизин къолугъуз саялы, этген ишлер, амалларыгъыз саялы тюшедир деп айта. Бир алим гишиден эшитген хабарымны хабарлайым. Бир нече йыл артда Турция вилаятда военный базасы болгъан деп айта. Шу военный базаны ичинде кеп чеге болгъан, гьарам булан машгъул болгъан военныйлары, бусурман военныйлары деп айта. Бир арасында гьакими, генералы деп айта, простой рядовойун чакъырып айтды дей: «Гел бери», — деп айтып. Тюрклер булар, бусурманлар, къардашларым. Чакъырып айтгъан: «Охучу Къуран», — деп айтгъан. Охугъан деп айта бу. «Гьали шуну маънасын билемисен?» — деп айта. «Билмеймен», — деп айта. «Къуран охуп боламан, маънасын билмеймен». Бу генерал айтды дей: «Къара, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Бу Къуранны да биле бу генерал. Маънасын да биле. Бу айтды дей: «Аллагьу Таала айта Къуранда: мен бу Къуранны тюшюргенмен. Къуранны бирев де алышдырып болмас, зарал этип болмас», — деп айта. «Нечик болмай Къуранны зарал этип, Къурангъа зарал этип, Къуранны алышдырып? Муна чы», — деп айтып, тартып юлкъуп, тартып юлкъуп деп айта. Бийиген гёт ачыкъ къызланы тюбюне ташлады деп айта. Гьаракъыны ерге тёгюп ташлады деп айта Къуранны кагъызларын, къардашларым. Бу рядовой бусурман айта, бу военный: «Къоркъуп Аллагьдан къачдым», — деп айта. «Гьали муна акъуба тюшежек бу ерге», — деп айтып дей. «Аллагь гьакъ учун, — дей, — къачып гетдим», — дей. Мезгил заман гетмеди дей, дар деп айтып, бир залим уллу строениялары, военный базалары шонча гючлю къурулгъан авду деп айта. Валлагьи, нече йыл гетди, шону бирев де тапмады, шонда тюшген, шонда дёнген адамларын бирев де чыгъарып да болмады деп айта. Шонча да гючлю Аллагьны ачуву чыкъды деп айта. Къайтарып айтаман, Къуранны йыртып болмай. Къурангъа зарал этип болмай бирев де. Ою, пикрусу, макрусу болса да, Къурангъа зарал этебиз деп айтып, булар оюн, ёммакъ согъалар, ёммакъ ойлайлар, къардашлар. Амма Аллагьу Тааланы калимасы ер болуп болмас. Гьали де тюшген бусурманлагъа агьвалат. Уллу къара гюн тувгъан бизин къардашларыбызгъа. Турция болуп, Сурия болуп, Иракъ болуп, башгъа тюрлю бусурман вилаятлар болуп. Аллагьу Таала къудратын гёрсетип тюгюл эсе этеми булай затланы? Бусурманлар бир болуп тюгюл эсе болуп боламы булай затлар? Бир болмаса болагъан затлар бусурманлар булай. Гьакимлени адиллиги тайгъанда, алимлени амалы тайгъанда, бусурманланы юрегинден иман тайгъан заманда, бирев-биревге юрек авуртмайгъан заманда, болуп, шулай болуп тюгюлмю де, къардашлар, шу болагъан зат? Гьа, къайсыбыз къол гётерейик чи, къайсыбыз этебиз экен дуа? Кимни юреги авуртуп дуа эте экен бусурманлагъа, я Аллагь деп айтып? Юртгъа ким эте экен, уьягьлюге ким эте экен, тухум-тайпагъа ким эте экен къол гётерип, я Аллагь, маслагьатлыгъын сал, иман сал деп айтып? Атылып, ярылып гетме турмайбызмы оьчлюгюбюзден бирев-биревге? Уммат бир болса, болуп болагъан зат тюгюл чю бу. «Удъуни астажиб лакум», — деп айта Аллагь. Тилегиз, халкъ, бусурманлар, муъминлер, жавап беремен чи, дей Аллагь. Шулай вакътилерде тавбагъа тюшме тарыкъбыз барыбыз да. Барыбыз да йыгъылып, я Аллагь деп тилеме тарыкъбыз, гечсин барыбыздан да деп айтып. Кёп зикру этме тарыкъбыз, къардашларым. Шолай болуп тюгюл эсе, Аллагьу Таала бизин акъубаны уьстюбюзден тайдырмас. «Ман лам ягьтамма би умурил муслимин ав би амрил муслимин фалайса мингьум», — деп айта Пайхаммар гьадисинде. Гьадису даиф, маънагьу сагьигь деп айта алимлер бугъар. Бусурманланы ким гьайын этмей буса, бусурманлагъа тюшген балагьгъа ким къыйналмай буса, бусурманлар саялы юреги авуртмай буса, шо бусурманланы арасындан тюгюлдюр, шо бусурманланы сыдырасындан тюгюлдюр деп айта, къардашлар. Гьайын этме тарыкъбыз. Барыгъыздан да, барыгъызгъа да тилев, къол гётерип дуа этейик, ялбарайыкъ Аллагьгъа. Шондагъы бар гюнагьлар бизде ёкъму? Шондагъы бар гьарамлар бизде ёкъму? Бизде дагъы да онгсуз буса да билмейбиз. Биз парахатмызмы? Айтып гетдим. «Афа амина». Аллагь айта чы, оланы эсине гелеми, олар парахатмы ол балагьлардан? Гече юхлайгъанда «ва гьум наимун, ва гьум ялъабун» деп айта. Яда ойнайгъан заманда яшлар балагь гелмей деп турамы олар? Яда парахат ятып юхлап нечик бола бусурманлар дей. Аллагьны гючю етмей боламы? Валлагьи етежек. Биллагьи, таллагьи етежек, къардашларым. Гёзлерибизни ачсын деп эте Аллагьу Таала бу заман. Барыбыз да, гиччи болуп, уллу болуп, бай болуп, ярлы болуп, барыбыз да гёз ачсын деп эте Аллагьу Таала бу заман. Аллагь насип этсин. Акъубасындан, азабындан сакъласын бары да бусурманланы. Етген акъуба, азап етгенлеге Аллагь сабурлукъ берсин. Женнетни тёрюнден этсин оьлгенлерин, я Аллагь, шагьит даражаны берсин барына да. Гьали шолагъа юреги авуртуп, Дагъыстан халкъы ва башгъа тюрлю ерлерде озокъда акъчалар жыйып, кёмеклешейик деп айтып, айланып тура. Бизин юртда да тюнегюн жыйылышып, уллулар да булан, Алигабав да булан гьакълашып, Аллагь учун деп ният булан, къол ялгъайыкъ, болагъаныбызны этейик деп айтып. Миллионерлер болмасакъ да, миллионерлени миллиону етсе, бизин 10 манатыбыз етсе, 10 миллион йимик артып савабы болуп бола шону, къардашларым. Альгьамдулиллагь, жыйылып тура. Шогъар къол ялгъагъыз барыгъыз да, барыгъыздан да тилеймен. Къол ялгъап етишдирейик тийишли ерине. Аллагь рази болсун, кёп халкъ йиберип тура. Я Аллагь, берекетибиз артсын. Турция, Сурия халкъына, башгъа тюрлю бусурманлагъа кёмек этсин, я Архамар Рахимин. Гьали, къардашларым, уьчев дуа этсин, иншааллагь, савлай дулу дюньяны бусурманларына. Абдурашит агъай биринчи, амин.